Primerorã ikatu haguáicha cada domingo rojapóta la conferencia, upe rire estudio revista Ñemañaha. Ikatu japurahéi ñoñondivepa hermanokuéra pepu'ãmi hag̃ua primero. Ikatu japurahéi pe cántico 128. Ñaaguantákena ipahaite peve. Jajapo la ñembo'e. Jehová ore Ru yvágape reiméva, roñakãty nde renondépe Jehová, porque roagradece entero Jehová eme'ẽva cada día. Pe privilegio ijojaha'ỹva roreko pe alimento espiritual, rogueromandu'a Jehová umi mba'e Cristo Jesús ohaiva'ekue y Él nos dejó nuestro privilegio de servirte, de tener el alimento espiritual y de predicar las buenas nuevas. Lo agradece Jehová también que ara ha ara, me Jehová por medio de la organización, todo lo que necesitamos, rogueromandu'a, rogueropu'aka hag̃ua umi situación ijetu'úva en toda la tierra. Jehová erovasa ko mokõi aty, pe hermano orekóva la conferencia, hermano omokãta el estudio de la revista Ñemañaha, avei enterove rojapo hag̃ua comentario iporãva. Jehová rogueromandu'a umi hermano ohasáva situación ijetu'úva, por ejemplo, ñorairõ, hermano ndorekóiva libertad, ohasáva desastre natural, porque están pasando situaciones muy difíciles, Jehová. Emombarete a cada uno de nosotros, erovasa la congregación, ha avei entero hermano yvy tuichakuére. Jehová roheja ko aty ha avei ko este día en tu mano. Hérava Cristo Jesús ro'e ndéve Jehová taupéicha. Ñande visita ko este día nuestro hermano Ariel Sosa, Congregación Villa Celina Guaraní. Ñane hermano ombohováita ko porandu. Ñaime porãpa Ñandejára renondépe? Adelante, hermano. Peteĩ matrimonio hérava Juana ha Elena ohendu porã umi mba'e he'íva peteĩ ermáno hógape peteĩ domíngope. Ko matrimonio ohayhu pe py'aguapy ha oikuaase mba'épa ojapo va'erã oiko hag̃ua peteĩ lugár he'iháicha pe promésa oĩva Revelación 21, 3 y 4. Ko téxto jaikuaáma enterovéva. Ajépa? Bueno, ko matrimonio ohayhu pe py'aguapy. Ha upepete, ko matrimonio oñepyrũ ohesajo la Biblia pe ermáno ndive. Ha iporãterei ohasávo umi día, umi semána, mba'éichapa ko matrimonio ojapo heta porandu ha ombohovái Biblia rupive. Pe cuarta semána, pe ermáno oho hógape ikatu haguãicha ojapo la ijestúdio. Pe matrimonio ndoikéi pe okẽ, ndoipe'ái pe okẽ. No le abrieron la puerta al hermano. Ikatu ñaneporandu ko'ágã, Mba'érepa? Orekópa peteĩ problema pe hermano ndive? Ndokuaasevéipa hikuái pe promesa oĩva la Biblia-pe? Bueno, la experiencia he'i ha'ekuéra okyhyje yvypóragui. Ndajaikuaái si umi vecino, ihentekuéra, ojopýva vai chupekuéra ikatu haguáicha ha'ekuéra oheja la ijestudio. Lastimosamente ha'ekuéra ojapo ko'ã mba'e. Oĩ peteĩ imagen ikatúva ñanepytyvõ ñantende la, la ohasáva. Katuete ko matrimonio omombe'use ótrope la oaprendéva pe estudio de la Biblia rupive. Pero mba'éichapa orreacciona amalicia umi vecinokuéra, ihentekuéra? Bueno, ndoikoséi, ajépa? Entonces, ko matrimonio ojapo ko'ã mba'e. Ha'ekuéra oikose porãve umi yvypóragui Ñandejára rangue. Ha upéva ha'e peteĩ ñuhã. Jahechamína umi mba'e peteĩ advertencia oĩva la Biblia-pe ikatúva ñanepytyvõ ñantende hag̃ua upéva. Jaleemína Proverbios 29, 25. Proverbios 29, 25, parte paha, upépe he'i. Pe, la primera parte, pero, pe okyhyjéva hapichágui ho'áta peteĩ trámpape. La segunda parte he'i, pero pe ojeroviáva Jehováre oikóta seguro, porque ha'e oprotehéta chupe. Ajépa hermano es que enterove jaikose ha jajogueraha porã enterovévandi. Pero ani jaheja ko'ã mba'e ikatu haguáicha ñamboyke Jehovápe, ojapo haguáicha ko matrimonio. Ha'ekuéra omboyke paite Jehovápe ha umi mba'e oaprendéva. Ha Satanás oikuaa ko'ã mba'e, upévare ha'e siémpre oipuru la mísma ñuhã. Oipuru pe kyhyje ikatu haguáicha ombotavy la héntepe. Ha lastimosamente mucha hénte oheja la ijestudio térã pe añetegua oĩva la Bíbliape. Upévare, mba'érepa iñimportánte ñaime porã Jehová renondépe? Iñimportánte porque enterove ñarrendíta cuenta Jehovápe mba'éichapa ñande jaipuru ñane tiempo, energía ha opa mba'e jarekóva. Mitãrusukuéra ohecháta Jehovándi avei umi mba'e hembiapokuére. Entonces iñimportánte ñantende upéva. Péro moõpa ikatu jatopa umi konsého térã umi ehémplo ikatu haguáicha ñaimita? Pórke ikatu jahecha peteĩ ehémplo vai, ajépa? Moõpa ikatu jatopa peteĩ ehémplo porã? Bueno, jaleemína umi mba'e he'íva Hebreos, Hebreos 12.1. Hebreos 12.1. Upépe he'i, Upéicharõ jaguereko ñande jerére hetaiterei testígo, ha'ekuéra ha'ete peteĩ ára tuichaitereíva oĩva ñande jerére. Upévare jaipe'ákena ñande avei entéro umi kárga ha pe pekádo endasyietéva ñanderety hag̃ua, jasegíkena jadipara ha ñaaguanta pe karréra oĩva ñane renonderãme. Ko, par, eh, ko texto he'i oĩ peteĩ arai tuichaitereíva. Mba'épa orrepresenta térã mba'épa he'ise ko arai? Bueno, orrepresenta hetaiterei Ñandejára siervo ymaguare. Ha'ekuéra ohasa opaichagua circunstancia, péro oreko peteĩ mba'e en común, ojerovia mbarete Jehováre. Jaleéramo el capítulo 11 de Hebreos ikatu jatopa peteĩ lista omombe'úva hetaiterei siervo. Entonces, ko discurso rupive jahecháta algunos de estos ejemplos. Ha jahecháta avei mba'éichapa ikatu ñande ikatu ñaimita iñejemplo jahasáramo misma circunstancia. Jahechamína el primer ejemplo. Jaleemína Hebreos capítulo 11, ha jaleéta el versículo 4. Hebreos 11, 4. Upépe, upépe he'i. Ojerovia rupi Abel ome'ẽ va'ekue Ñandejárape peteĩ sakrifísio iporãvéva Caín sakrifísiogui. Péicha ojerovia rupi Ñandejára he'i hese ihustoha ha ohechauka upéva oguerojurúvo isakrifísio. Abel omanóramo jepe, osegi ñanembo'e ijerovia rupive. Iporãterei ko ehémplo, ajépa? Abel ehémplo. Abel tuvakuéra opu'ãramo jepe Ñandejárare, ha'e oñeha'ã iñe'ẽrendu Ñandejárape ha Jehovápe ha ha'e oiko porã hendive. Mba'éichapa ko tiémpo heta hermanos oimita pe ehémplo Abélgui? Bueno, ñapensamína ko ehémplo. Peteĩ mitãrusu hérava Casimir. Casimir oiko va'ekue peteĩ país imboriahúva Áfricape. Ha'e oñembyaty iñirũnguéra kolehiopegua káda semána ha ohesajo la Biblia. Peteĩ ára, Casimir otopa umi mba'e he'íva Revelación 13, 1 y 2. Upépe he'i omensiona peteĩ bestia orekóva hetaiterei kavésa ha osẽva máragui. Entonces ha'e oleévo ko téxto ha'e okyhyje. Entonces upévare ha'e oporandu ótro iñirũ, Péva ha'e siérto? Pe kompañéro he'i ke si. Entonces Casimir okyhyje rupi ha'e oñepyrũ oaorra ha upévare ova ótro lugár mombyry máragui, pórke ha'e okyhyje. Peteĩ ára ha'e omombe'u umi plánes peteĩ kompañéro kolegiopeygua ha'éva testígo de Jehová. Pe ermaníto oĩ, bueno, omosakã porã chupe kóva ha'e peteĩ ñembojoja. Upévare ha'e ojapóramo la Ñandejára omandáva, no tenía por qué preocuparse. Upepete Casimiro oñepyrũ ohesajo la Biblia pe ermáno ndive. Ha iporãterei mba'éichapa ha'e oprogresa ohóvo en sentido espiritual. Péro ndaha'éi fácil chupe guarã. Mba'érepa? Bueno, porque umi familia omomba'eguasu umi antepasado. Ha he'i ko experiencia ára ha ára omoĩ mésape to'o tuguy reheve. Entonces ha'e oñeha'ã okonsegi hag̃ua la el alimento para cada día. Oikóramo jepe peteĩ país imboriahúva. Con el tiempo ha'e oprogresa. Ha'e oñeme'ẽ Ñandejárape, ojebautisa, oiko siervo ministerial ha ko'ág̃a pe hermano omba'apo voluntarioicha peteĩ Betelpe. Jahecháramo ko ilustrasión, ikatu ñañeimagina pe esfuerzo ojapóva ñane hermanito, ajépa? Sin la ayuda de los padres. Upévare, mba'épa ikatu jajapo ko'ág̃a? Bueno, jarekóramo ñane congregación hermanito peichagua, están sirviendo a Jehová sin ayuda de los padres, iñimportante javalora pe esfuerzo ojapóva. Muy bien, jahechamína otro, otro ejemplo. Oĩva mismo libro de Hebreos, ko'ág̃a el versículo 5. Otro ejemplo. Upépe he'i, Ojerovia rupi Enoc ndosufríri omanóramo guare, sino odesaparesénte. Ñandejára ojapo upéva ha upéicha rupi hetekue ndojetopái mamove hendápe, péro oiko mboyve upéva Ñandejára ohechauka va'ekue Enócpe ogueroryha chupe. Enoc ojapo va'ekue Ñandejára rembipota, ha py'aguasúpe ha'e omombe'u umi héntepe upe tiémpope Jehová ohunditaha umi hénte añáme. Ha mba'éichapa orreaksiona va'ekue la hénte upe tiémpope? Bueno, ikatu ñamaña peteĩ ilustrasión ha péva ikatu ñanepytyvõ ñañeimahina hag̃ua. Mba'éichapa orreaksiona la hénte? Bueno, ojetrata vai, oñeamenasa ha ojukase chupe. Upévare, he'iháicha ko téxto, Jehová ikatu haguáicha ndosufríri omanórõ guare odesaparesénte. Upévare, ko tiémpope heta ermáno oinvita pe ehémplo Enócgui. Opredika ha oñembyaty umi rreunióne ijetu'úramo jepe la isituasión. Ñapensamína ótro ehémplo. Pe ermáno ovisita peteĩ kongregasiónpe ha oikóva peteĩ país Áfricape. Ko país oreko heta delinkuénsia ha avei peteĩ gérra sivíl. Sin embargo, pe ermáno omokyre'ỹ mba'éichapa umi ermáno oĩva upépe peteĩ kongregasión heta oñeha'ã. Ñapensamína upéva. Pe ermáno opávo la visíta ome'ẽ peteĩ konferénsia, peteĩ diskúrso bíblico. Opávo la, el diskúrso, ou pe ermáno, ermáno presidénte ko rreuniónpe ha ojerure ikatu haguáicha ome'ẽ jey la ikonferénsia pórke oĩ okápe heta hénte ndakatúi ohendu la ikonferénsia. No podían entrar en el salón de la cantidad de gente que vinieron ese día. Pe hermano amorosamente jey ome'ẽ jey la iconferencia. Ha en total he'i ko experiencia casi 1000 personas ikatu ohendu ha oñebeneficia en sentido espiritual. Pe hermano upe rire ohai va'ekue mba'éichapa ko congregación heta oñeha'ã. Ajépa, entonces ikatu ñaaprende heta mba'e ha ikatu jaaplika ñane tiémpope. Ijetu'úramo jepe la situación, bueno, lo mímonte ikatu jaipuru ñane tiémpo, ñane mbaretekue, opa mba'e jarekóva, ikatu haguáicha, de acuerdo a la circunstancia, ikatu ñame'ẽ la iporãvéva Jehovápe. Ñapensamína otro ejemplo. Jaleemína Hebreos 11, ha ko'ág̃a jaleéta los versículos 8, 10 peve. 8, 10 peve, jahechamína upépe he'i. Ojerovia rupi, Abraham iñe'ẽrendu Ñandejára ohenóirõ guare chupe. Ha'e osẽ oho pe lugár Ñandejára opromete va'ekuépe ome'ẽtaha chupe. Ha'e oheja ha heta ha oho, ndoikuáaramo jepe moõpa oho hína. Ojerovia rupi ha'e oiko extranhéroicha, pe yvy oñepromete va'ekuépe chupe oikoramoguáicha tetã ahénope ha oiko óga kárpape, Isaac ha Jacob ndive. Ñandejára opromete va'ekue avei chupekuéra ome'ẽtaha upe yvy. Abraham ojapo upéva pórke oha'arõ pe siuda orekóva simiénto teete. Upe siuda ningo Ñandejára omopu'ã ha ojapo va'ekue. Iporãterei ko ehémplo, ajépa? Abraham ha Sáragui. Mba'éichapa ha'e oĩ dispuésto ojapo heta sakrifísio ikatu haguáicha osegi siémpre la Jehová ojeruréva? Ñapensamína upéva. Abraham oiko porãiterei peteĩ lugár hérava Úrpe. Umi arqueólogo otopa hace un tiempo, unos años atrás, umi, umi lugárpe, upe lugárpe oĩ heta hénte ipláta hetáva. Umi arqueólogo otopa umi óga oguerekoha canaleta umi óga y por óga. Lo que conocemos hoy como agua corriente, hace casi 3000 años esas casas disponían lo que hoy conocemos como agua corriente. Upévare jaikuaávo upéva ikatu ñaneimagina mba'éichapa ha'ekuéra oĩ dispuesto ojesakrifika. Ha'ekuéra oheja paite ko lugárpe, ha'ekuéra ndoikuaái moõpa ohóta, mba'éichapa oñemantene. Ha'ekuéra oheja peteĩ óga iporãva oiko hag̃ua moõpa. He'iháicha el versículo 9 he'i ha oiko óga kárpape. Orekórõ guare 75 años. Entonces ikatu ñamaña peteĩ imagen avei. Cuando está saliendo de Ur. Mba'épa ohechauka hováre? Ipochy, oñeamarga lento. Nahániri ajépa, vy'apópe ha'ekuéra ojapo la Jehová ojeruréva. Entonces ha'ekuéra oheja ñandéve peteĩ ejemplo. Mba'éichapa ikatu ñaimita iñejemplo? Bueno, jaleemína pe promesa oĩva la Bíbliape, oĩva Marcos 10, 29 ha 30. Ko texto jaikuaáma. Péro iporãterei ikatu jarepasa siempre peteĩ promesa Jehová ome'ẽva isiervokuérape Jesucristo rupive. Marcos 10, 29 ha 30, ko promesa upépe he'i. Jesús he'i, Añetehápe, ha'e peẽme umi che rehehápe, ha pe notísia porã rehehápe oheja va'ekue óga iñermáno ha iñermanakuéra, isy ha itúva, ita'yrakuérape térã ijyvy. Umívape ojepersegíta, péro ko tiémpope voi oñeme'ẽta cien vése mas upe oheja va'ekuégui, taha'e hóga, ermáno, ermána, sy, ta'yrakuéra ha yvy, ha amo gotyove katu ohupytýta jeikove opave'ỹva. He'iháicha ko promésa, mboýpa Jehová oĩ dispuesto opaga ñandéve jajapóramo peteĩ sakrifísio? Upépe he'i cien vése la oheja va'ekuégui. Nde'íri bueno amalisia, sapy'ánte, en algunos casos. Nahániri. Opromete ha ogarantisapaite Jehová ome'ẽta cien vése ko tiémpope. Iporãterei ko promesa ajépa, hermano? Ha muchas veces jajapóramo peteĩ sacrificio, ikatu jahecha mba'éichapa oñekumplipaite ko promesa, ajépa, hermano? Ñapensamína ko'ág̃a umi circunstancia jahasáva. Ajépa que jaservíramo guaraníme ndaha'éi fácil. A veces javiajamos va'erã mombyry, ñaaprende va'erã peteĩ cultura pyahu, idioma pyahu. Ndaha'éi fácil, ajépa, hermano, muchas veces. Pero mba'éichapa ñañeñandu japarticipávo, ñame'ẽvo la iporãvéva Jehovápe. Ajépa ikatu jahecha mba'éichapa oñekumpli ko promesa? Jehová siempre ome'ẽta el 100%. Ndaipóri ótro ikatúva ojapo upéva. Entonces, ijetu'úramo jepe, hermano, siempre ñanemandu'áke ko promesa Jehová ome'ẽva Jesucristo rupive enterovévape. Jahecha, jahecha ko'ág̃a, hermano, otro ejemplo. Oĩva mismo libro de Hebreos capítulo 11. Vamos a Hebreos, Hebreos 11. Ha ko'ág̃a jaleéta los versículos 23, 26 peve. 11, 23, 26 peve. Upépe he'i. Moisés tuvakuéra ojerovia va'ekue, upévare ha'e onase rire omokañy chupe hikuái tres mése aja. Ha'ekuéra ohecha pe mitã iporãiteriha ha ndokyhyjéi pe rréi he'i va'ekuégui, upévare ndojapói hikuái la omandáva. Ojerovia rupi, Moisés okakuaa rire ndoipotái va'ekue oje'e hese ha'eha faraón niéto. Odesidi ikuentaveha ojetrata vai chupe Ñandejára puévlondi, oiko rangue ovy'a sapy'ami opeka aja. Moisés opensa va'ekue iporãveha ojedespresia chupe ha'égui Ñandejára elehído, oreko rangue umi rrikésa oĩva Egíptope. Ha'e ningo oha'arõ ypy'aite guive orresivi umi vendisión. Iporãterei ko ehémplo avei, ajépa? Moisés, he'iháicha la Biblia, he'i ha'e va'ekue peteĩ kuimba'e ikatupytereíva. Ipyroso iñe'ẽme ha hembiapópe, he'iháicha karai ñe'ẽme. Péro, mba'épa ojapo va'ekue Moisés? Ha'e omboykepaite, ohejapaite ko'ã mba'e oĩva Egíptope. Umi riqueza, comodidad, arandu oĩva upépe. Mba'érepa? Bueno, porque ha'e sabía bien que eran todo vanidad. Ndoservíri mba'evete ko'ã mba'e. Upévare, mba'éichapa Jehová obendeci chupe? Bueno, omoĩ Israel ruvicha. Ha oreko peteĩ privilegio. Tuvo el privilegio de poder sacar al pueblo de Dios de Egipto. Mba'éichapa ko tiémpope umi hermano ikatu oimita pe ejemplo Moisésgui? Bueno, ñapensamína upéva primero, hermano. Heta hénte ohechávo umi mba'e ojapo va'ekue Moisés, ha'e omboykepaite umi riqueza, comodidad ha opa mba'e oĩva Egíptope. Ha'e, heta hénte opensa ha'e yvýro. Mba'éichapa ha'e ikatu ohechapaite ko'ã mba'e? Péro ñapensamína upéva. Ñapensamína umi precursores regulares oĩva ñane congregación-pe. Ha'ekuéra oimita pe ejemplo Moisésgui. Heta vése umi ermáno ikatu haguáicha ohupyty pe priviléhio, ohejapaite peteĩ traváho ogana iporãva, peteĩ kása ikómoda, peteĩ estúdio ikatúva ogana iporãva. Ha'ekuéra ojapo heta sakrifísio ohupyty hag̃ua ko priviléhio. Péro avei ñane prekursór oĩva káda kongregasiónpe ojapo heta sakrifísio ára ha ára ikatu hag̃uáicha ikatu oñemantene upe servísiope. Upévare, ko'ág̃a ikatu ñaneporandumi, Ñanemandu'ápa la última ves ikatu ñanemokyre'ỹ térã ñaipytyvõ peteĩ prekursór? Sa'íramo jepe la jajapóva, ideprovechoiterei chupekuéra guarã. Ñapensamína umi mba'e ohai va'ekue peteĩ prekursóra hérava Tamar. Pe ermána oiko prekursóra rregulár. Ha pe ermána he'i, Reñemoag̃uive Jehováre, ha'etévaicha rejagarra ipóre. Avei imandu'a umi pruéva ahasáva, umi mba'e che ajapo ivaíva, ha avei umi mba'e ótro ojapóva heta chembohasa asy. Ahecha mba'éichapa oho porã hekovépe umi ermáno oiporavo ogueraha peteĩ tekove itrankilovéva. Ha péva chemopensa. Ovove hikuái, che aimévo predikasiónpe okýramo ha ho'úramo, péro che py'aguapýpe apensa nakambiaséi chupekuéra. Mba'e ambue mba'épa ikatu chemboguaiterei prekursóra rupi? Bueno, he'iháicha ko experiencia, heta vése umi prekursóre guarã ndaha'éi fácil. Entonces, iñimportante jaguerekóramo la oportunidad, siempre ikatu ñaipytyvõ ñane precursores oĩva ñane congregación-pe. Ikatu javalora pe esfuerzo ojapóva. Jahechamína ko'ág̃a, hermano, el último ejemplo. Oĩva mismo libro de Hebreos, capítulo 11, ha ko'ág̃a jaleéta el versículo 31. Upépe he'i, Ojerovia rupi Rahab pe kuña rekovai, nomanói umi hénte naiñe'ẽrendúiva ndive, pórke ha'e orresivi porã umi kuimba'e oñemondo va'ekuépe ohecha hag̃ua pe siuda. Iporãterei ko ehémplo, ajépa? Rahab ndoadorái Jehovápe. Ha'e oiko peteĩ lugár extranhéroicha. He'iháicha ko, ko relato he'i ha'e umi mba'e ohendúva oipytyvõ chupe ojapo ko'ã mba'e. Oĩ dispuesta oarriesga hekove ikatu haguáicha omokañy umi mokõi espíape. Mba'éichapa Jehová obendeci ko'ã mba'e? Bueno, porque tanto ella ha ifamilia ihentekuéra ojesalva. Bueno, mba'éichapa ko tiémpope umi hermano ikatu oimita pe ehémplo Rahábgui? Bueno, sapy'ánte ko'ág̃a natekotevẽi ñamano térã jarriga ñane ermanokuéra rehehápe. Péro oĩ heta vése umi ermána siémpre omotenonde la Ñandejára Rréino, ijetu'úramo jepe la isituasión. Ñapensamína ko'ã mba'e. Ñapensamína umi ermána iména ndojeroviái Jehováre. Heta vése ñahendúma umi experiencia peteĩ ermána oho hag̃ua peteĩ reunión, asamblea, tal vez cuando volvió a su casa tuvo que dormir afuera, porque el esposo opositor no la dejó entrar. Ñapensamína otro ejemplo. Umi ermána oĩva ha'eño congregación-pe. Heta vése ohasa el tiempo, ohasa los años ha ndotopái peteĩ compañero Ñandejára pueblo. Ha mba'éichapa oñeñandu? Javalorápa pe esfuerzo ojapóva ñane ermána? Ñapensamína otro ejemplo. Umi anciano ha siervo ministerial hembireko. Ñande siempre jahecha umi esfuerzo ojapóva umi kuimba'e, ajépa? Umi anciano, precursor, siervo ministerial. Pero ndajahechái pe esfuerzo ojapóva ihentekuéra, su familia. He'iháicha peteĩ publicación he'i, Ha'ekuéra heta oñeha'ã iména heta responsabilidad oguereko rupi congregación-pe. Umi hermano oikotevẽ hembireko oipytyvõ ohupyty hag̃ua upe privilegio. Ha'e peteĩ requisito bíblico. Entonces iñimportante avei javalora pe esfuerzo ojapóva ñane hermana ñane congregación-pe. Bueno, hermano, ikatu jahecha ko discurso rupive heta ejemplo. Ajépa? Ymaguare ha ko tiémpope avei. Mba'éichapa heta hermano ijetu'úramo jepe la isituación, heta oñeha'ã omoĩ térã oime porã Jehová renondépe. Ha Jehovápe siempre obendeci. A largo plazo siempre obendeci. Entonces, hermanos, es importante ñaimita umi ejemplo. Pero ko'ág̃a, bueno, ikatu ñaneporandumi, pero che imperfecto. Upévare, mba'éichapa ikatu ñaime porã Jehová renondépe si che imperfecto jepe? Bueno, jaleemína pe promesa ha peteĩ profecía oĩva la Bíbliape, Revelación 7, 9 y 10. Térã Apocalipsis 7, 9 y 10. Upépe he'i, Upe rire ahecha hetaiterei hénte peteĩ aty guasu avave ndakatúiva okonta, oúva entéro tetã, trívu ha puévlogui ha oñe'ẽva diferénte idióma. Ha'ekuéra oñembo'y pe tróno ha pe Ovecha Ra'y renondépe, omonde ao puku morotĩ hasýva ha oreko palméra rakã ipopekuéra. Ha'ekuéra osegi osapukái ha he'i, Pe salvasión ou Ñandejáragui, pe oguapýva pe trónope ha pe Ovecha Ra'ýgui. He'iháicha ko ko profesía he'i pe aty guasu oúva opaichagua nasión oreko ao puku morotĩ. Mba'épa he'ise ko expresión, oreko ao morotĩ puku? He'ise, he'ise ha'ekuéra oĩ porãha Jehová, Jehová renondépe iñimperféktoramo jepe. Iporãiterei upéva, ajépa hermano? Entonces, entéro ñaneimperféktoramo jepe, jajeroviáramo Jesús sacrificio, jaguereko peteĩ privilegio. Ikatu ñaime porã Jehová renondépe. Upévare hermano, ñainvita jasegi péicha. Umi cristiano ymaguaréicha, ko aty guasu ohechauka ojeroviaha Ñandejárare omombe'úvo kure'ỹme pe noticia porã. Ndépa rejapo avei upéicha? Bueno, si nde reestudia hína la Biblia peteĩ ermánondi pe kongregasiónpe, ani eheja pe estúdio. Pesegíkena péicha. Katuete Jehová pevendesíta pende pende esfuérso. Bueno, ko'ág̃a ikatu ñaneporandumi, Mávapepa jajoguasépa? Jajoguasépa ko matrimonio omombe'u oñepyrũvo ko discurso? Ñanemandu'ápa? Ha'ekuéra lastimosamente omboyke Jehovápe, opyta vai Ñandejára renondépe. Térã jajoguase umi ejemplo oĩva umi Bíbliape ha mba'éichapa ko tiémpope avei heta Ñandejára siervo oimita pe ejemplo. Mba'épa ikatu jajapo? Bueno, ñañeha'ãpa siempre ñaha'anga umi ejemplo yma guarégui. Ñañeidentifikáramo ko ejemplo-gui, ñañeha'ãkena ñaha'anga hesekuéra ha Jehová katuete ñanderovasáta. Ha ko'ág̃a ikatu ñaneporandumi, Ñaime porã Jehová renondépe ko'ág̃a? Bueno, hermano, jajapo amoaketáramo kua ejemplo, ñaha'angáramo umi ejemplos ñande rekovépe, ikatu jadisfruta heta bendiciones ko'ág̃ama voi ha tenonderãme avei. Jaagradece Jehovápe ko conferencia, porque ha'e cada semana ome'ẽ el alimento espiritual. Avei también en nuestro hermano Ariel. Ko'ág̃a, hermano Francisco, ojapóta pe estudio revista Ñemañaha. Adelante. Jahecháma peteĩ tema iñimportantetereíva ha ñanembovy'áva. Péro ko'ág̃a jahecháta ótro. Ko segundo atýpe. Péro upearã ñapu'ãmína japurahéi pe kántiko número 90, hérava Ñañeha'ãkena ñañomokyre'ỹ. Kostedia ñanepytyvõta ñande lectura-pe ñane hermano Ramón Espínola, ha oleéta ñandéve umi párrafo. Mba'érepa hína ñe'ẽta hína ko este día? Ko'ág̃a rupi ko múndope ijetu'ueterei la situasión. Ñane hermano ha hermanakuéra ojejopypa voi oparupiete. Ha ha'ete oĩngo a propósito. Ápe nde jopy, amópe nde jopy, ejapo péa nde jopýnte avei. Péro ñande ningo ikatu tuichaiterei ñaipytyvõ ñane ermanokuérape, o ñañopytyvõ, ñañomokyre'ỹ kuaa ha péva tuicha oipytyvõ chupekuéra ha ñandéve. Upearã ideprovechoiterei jahecháramo ko'ã ehémplo porãite oheja va'ekue ñandéve el apóstol Pablo. Así que ñahesa'ỹijóta peteĩteĩ alguno. Ko'ã informasión ñanepytyvõta ñañomokyre'ỹ porã hag̃ua. Pe téma ko estudia omopyendáva hína ha'e Primera de Tesalonicenses 5:11, Pesegíkena peñomokyre'ỹ ha peñomombarete. Ñaime invitado enterove ñakomenta hag̃ua Zoom-pe ñaiméramo, manito virtual. Ehupíramo, o si no, emoĩra nde cámara ha ehupi nde po ha ne manito virtual avei. Las dos cosas, porque si no ndaohechamo'ãi. Así que ñaime invitado upévape. Ñañepyrũna pe primer párrafo ikatúramo, hermano. Ne kongregasiónpa omopu'ãmava térã orrenoma, orrenoma, orrenovámava pe Salón del Reino? Oiméramo upéicha, nemandu'áne eho jeýrõ guare pe primera rreunionhápe pe Salón pyahúpe. Mba'eichaitépa oiméne eagradese ra'e Jehovápe? Oiméne nde resay pororopa ha revy'aitereígui ndaikatúi voi ni repurahéi oñepyrũtarõ guare pe rreunión. Pe Salón oñemopu'ã va'ekue ningo omomba'eguasu Jehovápe. Péro oĩ hína ótra kósa ikatúva jajapo ñamomba'eguasuve hag̃ua Jehovápe, upéva hína upéva tuichaiteve mba'e hína peteĩ óga oñemopu'ãvagui, pórke ñamopu'ã térã ñamombarete hína umi persóna oúvape ko'ã lugárpe oadora hag̃ua Jehovápe. Apóstol Pablo imandu'a va'ekue upévare oskrivírõ guare umi mba'e he'íva Primera Tesalonicense, capítulo 5, el versículo 11-pe. Upéicharõ, pesegíkena peñomokyre'ỹ ha peñomombarete pejapoháicha voi peikóvo. Ha pe texto omopyenda hína ko artículo. Aguyje che hermano. Peporandu ko párrafo-pe g̃uarã. He'iháicha Primera de Tesalonicenses 5:11, Mba'eichagua traváhopepa enterovete ñamba'apo hína? Hermana Cristina. Sí, aunque oĩramo heta hermano omopu'ãva térã omorrenovámava peteĩ Salón del Reino, eh, upéva si omomba'e omomba'e guasu Jehovápe, ajépa? Péro avei oĩ hína ótra kósa ikatúva jajapo ñanemomba'eguasuve Jehová hag̃ua Jehovápe. Y se trata de ñamombarete hína umi persóna oúvape ko Salón del Reino oadora hag̃ua Jehovápe. Ajépa, péva ha'e pe traváho ñande ikatúva jajapo. Iporã ñamba'apo konstruksiónpe, péro ñamombarete ñande rapichakuérape iñimportanteve. Upéva ohechuka ñandéve. Hermana Catalina. Ñamombarete hag̃ua, este, también este, ya, ya, ñañemohag̃ui'arã hembiaikuéra, no? Ha japytyvõ. Upéicharõ, upévare he'ise, no? Ko texto, no? Porãiterei Primera de Tesalonicenses 5:11. Upeichaite. Upéva he'iháicha pe texto, pesegíkena. Ndahe'íri pejapo, pesegíkena he'i. Ñañomokyre'ỹ. Jaseguimína párrafo 2-pe. Apóstol Pablo ningo omoĩ ñandéve peteĩ ehémplo iporãitereíva, pórke ha'e oikuaa va'ekue mba'éichapa omombaretéta umi ermánope. Ha'e oñemoĩ va'ekue ilugarpekuéra. Ko artíkulope jahecháta mba'éichapa Pablo oipytyvõ va'ekue umi ermáno ha ermanakuérape. Primero, ogueropu'aka hag̃ua umi pruéva. Segundos, oĩ hag̃ua py'aguapýpe hikuái oñondive. Ha tercero, omombarete hag̃ua ijerovia Jehováre. Jahechamína ko'ág̃a mba'éichapa ikatu jasegi Pablo ehémplo ñamombarete hag̃ua ñande ermanokuérape. Aguyje, Mba'épa jahecháta ko artículo-pe? Hermano Elvis. Ko artículo-pe jahecháta mbohapy forma Pablo oipytyvõ va'ekue umi hermano ha hermana-kuérape. Pe primero ogueropu'aka hag̃ua umi prueba, segundo oĩ hag̃ua py'aguapýpe hikuái oñondive, ha mbohapy omombarete hag̃ua ijerovia Jehováre. Upeichaite. Así que ko'ã ha'e la, la umi tema jahesa'ỹijótava ko este día. Mba'éichapa ko'ág̃a ikatu jajapo ñamoĩ en práctica térã jajapo pe'ãva. Pablo oipytyvõ va'ekue umi hermana, hermanokuérape ogueropu'aka hag̃ua umi prueba. Jahamína pe primer punto. Jahekamína, jahaleemína párrafo 3. Pablo ningo ohayhueterei va'ekue umi ermáno ha ermanakuérape, ha'e voi ohasa va'ekue heta mba'e ijetu'úva. Upévare Pablo oiporiahuvereko va'ekue umi ermanakuérape ha ha'e oñemoĩ ilugarpekuéra ohasa jave umi situasión ijetu'úva. Upéi tiémpo rire, peteĩ vuéltape Pablo opyta va'ekue isogue, ha upémarõ ha'e oñemoĩ omba'apo ikatu hag̃uáicha oñemantene ha'e ha umi iñirũnguéra. Pablo ningo ojapo va'ekue óga kárpa, upéva ha'e va'ekue la ijofísio, ha og̃uahẽrõ guare Coríntope, primerorã omba'apo va'ekue Áquila ha Priscílandi ojapóvo umi óga kárpa. Péro káda sábado ha'e opredikámi va'erã umi judío ha umi griégope. Upéi og̃uahẽ rire Silas ha Timoteo upépe, Pablo oiporupaite itiémpo opredika hag̃ua Ñandejára Ñe'ẽ. Pablo núnka ndahesaráiva pe iñimportantevéva hekovépe ha'eha oservi Jehovápe. Ha'e ningo omokyre'ỹ umi ermanokuérape pórke ha'e omoĩ ehémplo porã omba'apo jejopývo predikasiónpe ha oñemantenévo ijupe voi. Pablo omomandu'a va'ekue umi ermánope ani hag̃ua umi provléma ha pe rresponsavilida orekóva omantene hag̃ua ifamíliape ojapoka chupekuéra ko'ã mba'e. Ou ombotapykue umi mba'e iñimportantevéva oadora hag̃ua Jehovápe. Aguyje. Pe porandu he'i, Mba'éichapa Pablo ohecha ohecha va'ekue Mba'éichapa Pablo ohecha va'ekue hendápe porã entéro mba'e? Ermáno Gabriel. Bueno, primero ikatu ja'e que el apóstol Pablo ohayhueterei va'ekue umi ermáno ha avei ermanakuérape. Péro ha'e ontende va'ekue umi mba'e umi ermáno ohasáva pórke ha'e avei ohasa situasión ijetu'úva heta vése. Upévare ha'e oñemoĩ ilugarpekuéra térã omostró empatía. Ha avei ha'e omoĩ ehémplo porã, omba'apo por ehémplo jejopývo predikasiónpe, péro avei oñemantenévo ijupe voi. Aguyje. Mba'éma ikatu jahechakuaa, hermana Jerónimo. Ha jahechakuaáke ha'e omba'apórõ jepe ohechakuaákuri pe situación ijetu'uha ha'e ningún momento nopensái upéva iñimportanteveha, porque ha'e oguereko en cuenta que pe iñimportantevéva hekovépe oservi Jehovápe. Ajépa péva. Ajépa péicha. Hermana Sabrina. Ha como Pablo omotenonde iservicio, péro avei omba'apo, entonces oguereko autoridad moral he'i hag̃ua hermanokuérape mba'éicha opriorizava'erã las cosas, no? Upeichaite. Ha'e ndorekói gratipaite. Ha'e ndaha'éi ko osẽva opredikánte avei. Ojapo las cosas omohenda térã equilibrado. Mba'e, péva oipytyvõ chupe oje'e haguéicha angete, oñe'ẽ hag̃ua hekoitépe, no? Ome'ẽ hag̃ua peteĩ ejemplo porã avei. Péro jasegivemína ñahesa'ỹijo, ñantende porãve hag̃ua, jahamína párrafo 4-pe. Oñeforma riremi pe kongregasión de Tesalónica, umi ermáno pyahu ombohovái peteĩ persekusión imbaretetereíva. Pe hénte aty iñañaitereíva ndotopáiramo Pablo ha Silas rehe, ojagarra ombotyryry umi ótro ermanokuérape umi governánte upe siuda pegua renondépe, ha osapukái hikuái, Ko'ã kuimba'e oñemoĩ César decreto-kuéra kóntrape. Ikatu ñañeimagina mba'eichaitépa oiméne oñemondýi ra'e ko'ã kristiáno pyahu ohechakuaárõ guare umi governantekuéra upe siudapegua oñemoĩha ikontrapekuéra. Ha'ekuéra ikatu kuri menovénte ikyre'ỹ Jehová servísiope, péro Pablo ndoipotái kuri upéva oiko. Upévare Pablo ha Silas ohótarõ guare upégui, ojasegura oñeñangareko porã hag̃ua pe kongregasión pyahúre. Pablo omomandu'a voi umi Tesalonicaguápe, Romondo pene rendápe Timotéope penemombarete ha penekonsola hag̃ua ha pende jerovia imbarete hag̃ua, ani hag̃ua avave ikangy umi jehasa asy káusare. Timotéope oiméne ojepersegi raka'e avei ivállepe, Lístrape, ha ha'e ohecha va'ekue mba'éichapa Pablo omombarete iñermanokuérape upépe. Timoteo ohecha va'ekue mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupekuéra, upévare ha'e oasegura va'ekue umi ermanokuéra pyahúpe osẽ porãtaha avei entéro mba'épe. Aguyje. Pe porandu he'i péicha, Mba'éichapa Pablo ha Timoteo oipytyvõ va'ekue umi ermanokuérape ombohovái hag̃ua pe persekusión? Mba'éichapa oipytyvõ ko'ã ermáno pe persekusión aja? Hermana Débora Flores. En el caso de Pablo, ha'e ojeasegura Timoteo oipytyvõ ko congregación pyahúpe, no? Omombarete ha okonsola. Ha en el caso de Timoteo, ohecha mba'éichapa Pablo, no? Ohasa pe persecución ha mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupe, así que ha mba'éichapa avei ha'e okonsola umi hermano pyahúpe, así que ha'e ikatu oipuru upéva ikatu haguáicha oipytyvõ umi hermano ko'ág̃a ohasa asýva. Aguyje. Mba'épa peẽ peje? Ijetu'úpa Timotéope ra'e oho hag̃ua peteĩ lugár oĩháme persekusión omombarete hag̃ua ñane ermanokuérape? Mba'épa peẽ peje? Fásilpa ra'e chupe? ¿Qué piensan ustedes? Hermana Sabrina? Katuete ndaifásil va'ekue chupe g̃uarã, no? Péro ha'e oguereko peteĩ experiencia, no? Ha'e oikórõ guare Lístrape, upépe ha'e ojepersegi avei chupe ha hermanokuéra upepegua. Entonces ha'e ohecha va'ekue mba'éicha Pablo omombarete va'ekue ko'ã hermanokuéra. Entonces ikatu okopia la iñejemplo otokávo oipytyvõ ótrope. Ajépa upéicha. Jarekóramo peteĩ ejemplo, peteĩ ejemplo porã, no? Jasegíta iñejemplo. Chupe osẽ porã, ñandéve ikatu avei osẽ porã, no? Jahechami Zoom. Hermana Luisa. Bueno, Timoteo ohecha va'ekue pe mba'eichaitépa Jehová oipytyvõ chupekuéra upévare ha'e ikatu omombarete umi ermanokuérape ombopy'aguapy hag̃ua chupekuéra ha ke entéro mba'e osẽ porãtaha chupekuéra. Upeichaite. Oime segúro ha'e mba'eichaitépa Jesús oipytyvõ chupekuéra. Ajépa heta mba'e ma ñaaprende. Péro jasegivemína, jahamína pe siguiente párrafo. Mba'éichapa Pablo oipytyvõ va'ekue avei umi ermanokuérape? Pablo ha Bernabé oho jeýrõ guare Lístrape, Iconio ha Antioquíape, káda kongregasiónpe onombra hikuái ansiáno. Umi ansianokuéra ningo tuichaiterei oipytyvõ va'ekue umi kongregasiónpe ojapoháicha avei umi ansianokuéra ko'ág̃a rupi. Jahechamína la he'i va'ekue peteĩ ermáno hérava Bryan, ha'e he'i, Arekórõ guare quince áño che túva oho ógari ha che sy katu oñemosẽ kongregasióngui, añandu voi apytaha cheaño ha añedesanima. Mba'épa oipytyvõ va'ekue Brýanpe oaguanta hag̃ua upe tiémpo ijetu'uetéva? Ha'e he'i, Peteĩ ansiáno hérava Tony oñe'ẽ chendive aime jave rreunionhápe ha ótro moméntope avei. Ha'e oñe'ẽ chéve umi ombohováivare umi situasión ijetu'úva ha lomímonte ovy'aha, ovy'áva. Olee chendive Salmo 27:10 Ha imandu'a chéve Ezequías ehémplore, ha'e ningo oservi va'ekue fiélmente Jehovápe, itúva ndaha'éiramo jepe ehémplo porã chupe g̃uarã. Mba'éichapa ou porã va'ekue Bráyanpe ko ajúda ome'ẽ va'ekue chupe? Ha'e he'i, Tony chemokyre'ỹ rupi mbeguekatúpe avy'a jey ha upéi añepyrũma pe servísio de tiémpo kompléto. Upéicharõ umi ansianokuéra oñatende porã va'erã omokyre'ỹ hag̃ua umi oñedesanimávape oiko haguéicha Brian rehe. Aguyje. Pe porandu he'i, Mba'éichapa Brian ou Brianpe ou porãiterei pe ajúda ome'ẽ va'ekue chupe peteĩ ansiáno? Mba'éichapa ou porã chupe upe ajúda? Mba'épa jahechakuaa ko ehémplope? Jahechami. Vamos. Joel o Natalín? Hermano. Ha ápe jahechakuaa ke Brian ohasa peteĩ situación ijetu'úva ha hi'ári ha'e orekórõ 15 áñonte, he'i ke itúa oho hógagui ha isy katu oñemosẽ congregación-gui. Ha ha'e oñandu opytaha hi'año, péro oipytyvõ chupe ko ansiáno hérava Tony oñemoñe'ẽ chupe reunión-pe, avei otro momento, ha omomandu'a chupe pe he'íva Salmo 27:10, avei Ezequías ehémplore, ha upéva mbeguekatúpe oipytyvõ Brian-pe ovy'a jey hag̃ua. Ha upéva ohechauka ke iñimportánte ñande ansianokuéra ñaime aténto umi ermánope ha jajapo pe he'íva Proverbios 12:25, ñaipytyvõ umi ermánope ñamokyre'ỹ hag̃ua ha osegi hag̃ua tenonderãme, ani hag̃ua ha'ekuéra ikangy ha oikuaa hag̃ua ke taha'e ha'éva pe ohasáva noiméiri hína hi'año. Upeichaite. Mba'éichapa nde reñeñandu nde nde ñaime desanimado, nekangylénto? Péro ou peteĩ ermáno ko'ág̃a oñemoñe'ẽ nendive, ohasa nendive tiémpo, ome'ẽ ndéve peteĩ tiémpo nde ha'etévagui eikotevẽva ha nembohetia'e jey. Mba'éicha nde reñeñandu? Mba'épa peẽ peje? Péichapa? Hermana Sabrina. Sí, katuete ñañeñandu porã, ñañeñandu acompañado, verdad? Porque ko hermano ha'eva'ekue peteĩ amigo ohayhúva, no? Ha peteĩ mba'e iñimportante avei que pe persona ohasa asýva o oĩva desanimado, oñeñanduva'erã que pe otra persona ocomprende chupe, no? Inclusive si ohasa algunas cosas parecidas o otras diferentes, no? Pero que siente que ontende chupe. Entonces, ko mba'e iñimportanteterei, porque ndaha'éi que oñe'ẽ otra cosare, sino que de los mismos sentimientos, no? Upéva iñimportante. Sí, upeichaite. Hermana Micaela. He'iháicha Proverbios, no? Peteĩ persona ojepy'apyetereíramo ou oñedeprimi, péro remokyre'ỹramo chupe hetia'ỹ jeýta. Así que o anima, ¿no? Así que el, no solamente el recibir esto, ¿no? Sino cuando uno lo hace también. O sea, es mutuo, ¿no? Por eso la congregación se siente animada por eso, ¿no? Cuando es mutuo. Y bueno, acá habla especialmente de los ancianos, ¿no? Pero en realidad todos podemos contribuir con nuestro granito de arena para eso, para no sentirnos aplastados, como dice el texto. Upeichaite. Hermano Ramón. Sí, ha ohechakáicha ajépa ko comentario. Ko hermano ajépa oñedeprimi rupi se nota que iservicio-pe ou ikangy, ha pero orrecupera rire otoma pe servicio tiempo completo. Ajépa iñimportante ko parte ñantende porque ikatu ñande hermano-kuéra oñedeprimi rupi okosta chupe ou hag̃ua reunión-hápe, o sea predicación-pe, ndaha'éi oĩ vai rupi Jehová renondépe. Son dos cosas distintas, ajépa ndaha'éi opeka rupi. Entonces, ako'ã ome'ẽ ñandéve ajépa peteĩ gran fortaleza ikatu hag̃uáicha ñande ñaime atento a nuestros hermanos, ¿sí? Porque ñadiferencia peteĩ hermano opekáva ha peteĩ hermano oñedesanimáva. Entonces péicha jahecháramo ifacilvéta ñande ñaipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Ajépa. Así que jareko peteĩ trabajo che hermano-kuéra. Ñañepyrũke jaku'e avei ñande. ñaipytyvõ ñane ermanokuérape. Jajapóramo péicha, ikatúta avei ñaipytyvõ hína peteĩ Brian pyahúpe. Eñeñandúpa ndéve Brian-cha a veces nekangylénto? Térã eñeñandu Tony-cha eipytyvõ rire nde rapichápe ha ehecha la nde rapicha ko'ág̃a ovy'aiteve. Ndéve nembovy'a avei, porque nde reikuaa ke eñeha'ãkuri eipytyvõ chupe. Ha ha'e ikatu agradece nde upe rire con, con el tiempo. Jasegivemína jahesa'ỹijo mba'éichapa ikatu japove ko mba'e. Jahamína siguiente párrafo. Pablo omomandu'a va'ekue umi ermanokuéra oĩha hetaiterei testígo oaguantáma va'ekue umi situasión ijetu'úva Jehová omombarete rupi chupekuéra. Pablo ohechakuaa va'ekue umi ohasa va'ekue opaichagua situasión ijetu'úva experiénsia ikatuha omokyre'ỹ ha oipytyvõ umi ermánope osegi hag̃ua oñekonsentra Ñandejára oikovéva siudáre. Ha upeichaite avei oiko ko'ág̃a rupi. Ñanemokyre'ỹ jalee jave mba'éichapa Jehová oipytyvõ Gedeón, Barac, David, Samuel ha hetave ótrope. Mba'épa ja'ekuaa ko'ag̃agua ermanokuéra ijerovia mbaretéva ehémplore? Pe sentrál mundiál py'ỹinte ojerresivi kárta umi ermanokuéra omondóva ha omombe'úva ijerovia imbareteveha hikuái olee rire umi ermanokuéra ko'ag̃agua rembiasakue. Aguyje. Mba'éichapa Pablo oipuru umi experiénsia omokyre'ỹ hag̃ua umi ermanokuérape? Mba'épa peẽ peje? Veamos, hermana Jerónima. Bueno, ha ha'e, por ejemplo, Pablo oipuru va'ekue ha'épa imi situación, imi hermano ha'épa, testigo-kuéra oaguanta va'ekue situación ijetu'úva. Ha mávapa omombarete chupe? Omombarete chupe Jehová. Así que upéicha rupi imi persona ha'e oñe'ẽvape ikatu omombarete jey umi hermano-kuérape. Aguyje. Mba'éma ikatu ja'e hese? Mba'émapa jahechakuaave avei? Hermana Cristina. Haga avei, porque jaleéramo Hebreos 11, Gedeón, Barac, David, Samuel ha hetave ótrope, su trabajo rembiasapokue nos ayuda a nosotros y también podemos utilizarlo para fortalecer a nuestros hermanos. Ajépa upéicha. Ndépa eresegise o rejapose ave, oipota avei oho porã ndéve umi ñane hermanokuéra ymaguare oho porã haguéicha chupekuéra. O pe resultado ha'ekuéra ohupyty va'ekue. Ha'ekuéra ohasa asýgui, péro ohupyty ni resultado porã ojerovia rupi. Ha Jehová péicha avei ikatu ñanepytyvõ. Bueno, mba'épa jahecháma ko'ág̃a? Mba'éichapa Pablo oipytyvõ va'ekue upéicha ermanokuérape ogueropu'aka hag̃ua umi prueba? Mba'épa peẽ peje? Mba'épa oipuru Pablo ra'e ojapo hag̃ua péva? Jajapomíti repaso'i. Mba'épa peẽ peje? Mba'éichapa Pablo oipytyvõ va'ekue ñane ermanokuérape? Opyta porã hag̃ua ñande akãme. Hermana Cristina? Pablo oiporu pe carta, avei oiporu hermano, ¿no? Porque onombra heta, heta, heta anciano que ha'ekuéra oipytyvõ icongregación. Upeichaite. Ha avei oipuru umi tembiasakue. Mbohapy kósa ojepuru avei. Ha oĩngo hetave ñande jahecha algúnonte. Jaseguimína pe siguiente subtítulo. Péva hína, Pablo ohechauka umi ermanokuérape mba'éichapa oikova'erã py'aguapýpe. Jahamína párrafo 7-pe. Ñande ningo ñamombarete hína ñande ermáno ha ermanakuérape ja'e ha jajapo jave umi mba'e oguerúva py'aguapy kongregasiónpe. Ñande ningo ñapensa diferénte ojuehegui, péro ndaha'éi upéva ñandedividíva. Avei ñande jahejánte ohasa peteĩ situasión ombohováiva ndohóiva guive la Biblia, perdón. Avei ñande jahejánte ohasa peteĩ situasión ndohóima guive upéva la Biblia he'íva kóntrape. Jahechamína peteĩ ehémplo. Yma pe kongregasión oĩvape Rómape oĩ va'ekue umi kristiáno judíova ha umi ndaha'éiva judío. Ha pe léi mosáika ojepe'árõ guare, natekotevẽvéima va'ekue oñekumpli umi léi he'íva mba'éichapa mba'eichagua tembi'úpa ikatu oje'u térã nahániri. Upe tiémpo guive oĩ umi kristiáno judío oñandúva ikatumaha ho'u opaichagua tembi'u, péro oĩ avei umi kristiáno judío noñanimáiva ho'u umichagua tembi'u. Upéva káusare pe kongregasión ojedividi. Pablo ontende va'ekue iñimportanteha jaiko py'aguapýpe ha upévare he'i, Ikuentave ndaja'úi so'o ni víno ha ndajejapói mba'eve upéva omokangýtaramo ñande ermáno jerovia. Upévare Pablo oipytyvõ va'ekue umi kristianokuérape ohechakuaa hag̃ua upeichagua dikusión ikatuha operhudika vai chupekuéra ha avei pe kongregasión kompletoitépe. Ha ha'e voi oĩ va'ekue dispuésto okambia hag̃ua mba'éichapa oñekomporta ani hag̃ua omoñepysãnga ótrope. Upéicha avei ñande ikatu ñamombarete ñane ermanokuérape jajejokóramo ha jajejokóramo ani hag̃ua ñañentremete umi mba'e káda uno ikatúvape odesidi. Aguyje. Jahekamína chendive Romanos capítulo 14, versículo 29, 19 al 21. Mávapa oleese ñandéve péva? Echami, hermana Dayana. Upéicharõ, jasegíkena jajapo entéro mba'e ikatúva oipytyvõ oĩ hag̃ua py'aguapy ha omombaretétava ñane ermanokuérape. Anive pembyai Ñandejára rembiapo tembi'u káusare. Añetehápe entéro tembi'u ipotĩ, péro la ivaíva hína peteĩ persóna ho'úramo álgo ha péicha omokangy ótra persóna jerovia. Ikuentave ndaja'úi so'o ni víno, ni ndajajapói mba'eve, upéva omokangýtaramo ñane ermanokuéra ermáno jerovia. Aguyje. Peporandu, Mba'épa nde reaprende pe konsého Pablo ome'ẽva'ekuégui jatopáva ko téxtope? Romanos capítulo 14, 19 al 21. Mba'épa nde reaprende chugui che hermano, che hermanakuéra? Hermana Magdalena. Ha según el consejo de Pablo, ha según ñande ñantendeháicha, bueno, que si ñande ñambotropezá peteĩ hermano, ñane hermano oguerekóva ikangy jerovia, no? Este, jajapóva ombotropezá chupekuéra ndajajapói va'erã. Como por ejemplo, mba'épa ja'u, mba'épa jakaru o mba'épa jajapo. Upéva ikatu ombotropezá hermanokuérape. Entonces, entonces ápe he'i ñande que ñambotropezáramo ndajajapói va'erã. Upéva la ñapytyvõta ñane hermanokuérape ijerovia rupive. Aguyje. Hermano Sergio. Y otra cosa que tú ni aprende ko texto-gui, que es cierto, ¿no? La mayoría entero ñapensa diferente, ojohei, ¿no? He'iháicha ko párrafo, pero ndajahechái upéva ñandedividi, ¿no? Sino que todo lo contrario, ¿no? Ko texto ñanemokyre'ỹ, siempre jajapo algo, ¿no? Alguna cosa, oguerúva py'aguapy congregación-pe. Upeichaite. Upeichaite. Así que che adecidíramo peteĩ mba'e noĩriva en contra de la Biblia, ha pe ótro odesidíramo ndojapói upéva pórke chupe g̃uarã noĩporãi, péro ha'e odesidi. Aníkena ñande ja'e chupe, no, erejapo katu si ndojapomo'ãi nderehe mba'eve. Aníkena jaheja jajapo péicha. Aníkena ñañentremete umi mba'e ñande, ñane hermanokuéra odesidíva. Hermano Ramón. Sí, ha upéva ajépa apóstol Pablo ojapo va'ekue, pórke ha'e ome'ẽ konsého ha avei ha'e ojaplika ijupe pe konsého. Pórke ohechaukaháicha pe téxto jasegíramo jalee, ha'e odesidi ke ndo'umo'ãveimaha. Ajépa pe so'o omoñepysãngáramo ótro. Entonces iñimportánte, ajépa ñande jajaplika avei. No solamente ñaseñala, porque ko'ápe ou peteĩ jaequilibra, ajépa, porque noĩ en contra de los principios. Pero oĩ en juego en contra, oĩ en juego la ñande hermano jerovia. Entonces iñimportante a veces jacede, ojapo haguéicha el apóstol Pablo. Jepe que jaikuaa la Biblia ndoprohibiháva upéva. Upeichaite. Así que de los dos lados hína péva. Jaseguivemína, jahamína párrafo, siguiente párrafo. Pablo osegi va'ekue oĩ Pablo osegi va'ekue oĩ py'aguapýpe umi noĩrivandi hendive de akuérdo umi mba'e iñimportántevape jepe. Péicha ha'e omoĩ peteĩ ehémplo iporãva. Pór ehémplo, yma síglo primérope oĩ va'ekue kongregasiónpe umi oipotáva oñesirkunsida, umi ndaha'éivape judío ha oiko va'ekue chugui kristiáno. Ikatu oime upéicha raka'e Okyhyjégui hikuái oĩrõ g̃uarã oñe'ẽ vaíva hesekuéra. Pablo noĩriete va'ekue de akuérdo, péro oñemombarete rangue la ha'e opensávapente, ha'e iñumílde ha ojerure konsého umi apostolkuéra ha ansiáno oĩvape Jerusalénpe. Ha Pablo ojapo rupi péicha, oipytyvõ umi kristianokuérape osegi hag̃ua ovy'a ha oiko py'aguapýpe kongregasiónpe. Aguyje. Pe porandu ko párrafope g̃uarã he'i, Mba'épa Pablo ojapo va'ekue ojapeligrárõ guare pe py'aguapy oĩva kongregasiónpe? Mba'épa ojapo va'ekue Pablo? Mba'épa jahechakuaa ra'e? Vamos, hermana Jerónima. Bueno, ha'e oĩ hag̃ua py'aguapýpe congregación-pe he'i umi noĩva mismo pensamiento-pe ha'e no, no nde'íri chupe no oĩ vaíko, sino ombohasánte ikatu hag̃uáicha oĩ pe py'aguapýpe congregación-pe. Aguyje. Vamos, hermana Gertrudis. Y Pablo no quiso imponer su opinión en esta situación, sino que lo que hizo fue con humildad llevar el asunto ante los apóstoles y los ancianos de Jerusalén, porque esta ya era una cuestión de diferente índole que, del que vimos en el párrafo anterior. Aguyje. Entonces, chami, hermana Cristina. Si bien Pablo había sido enviado por el cuerpo gobernante de aquel tiempo a la zona, como dijo bien Gertrudis, él no se tomó el derecho de decidir él, sino que envió hermanos para que el cuerpo gobernante lo decidieran. Y de hecho el cuerpo gobernante no dijo sí o no. Buscaron en la Biblia textos adecuados, pidieron la ayuda del Espíritu Santo y decidieron, porque era una cuestión muy importante, se dividía la congregación, si no. Así que quedó establecido para allá, para el futuro, ese sistema. Ajépa. Ajépa péva. Ndereikuaáiramo mba'épa rejapo eheka información. Peteĩ anciano nde'imo'ãi nde rejapóke. Ome'ẽta ndéve peteĩ consejo. Jahekami Zoom-pe jahechami hermana Luisa. Bueno, Pablo ojapo rupi upéicha oipytyvõ umi kristianokuérape osegi hag̃ua ovy'a ha oiko py'aguapýpe kongregasiónpe. Ha'e oñemohatã rire la ha'e opensávapente ndofavoresemo'ãi umi hénte opensáva lo kontráriope kuri. Así ke ha'e oheka kuri la paz ha oiko hag̃ua la py'aguapy. Ajépa péicha. Así ke ñande avei jajapova'erã péicha. Jajeguia umi principio-re ha jadecidi mba'épa jajapóta. Chami, hermano Román. Sí, ha Gálatas 6:12-pe ohechauka ja que algunos okyhyje, ya no ndoipotái ojepersegui chupe ha'e rupi Cristo Jesús discípulo, porque la noñecircuncidáiramo directamente oje, oñe, ojehechauka que ha'e Cristo discípulo pyahu. Entonces, mucho okyhyje porque en aquel momento ojepa oĩ umi judiokuéra. Entonces, ani hag̃ua ojepersegui, algunos veces oho pe apelado, ojepa ohechauka hecha apóstol Pablo, apóstol Pablo ohecha porã que no es necesario. Pero oñekomenta haguéicha, oĩ hag̃ua paz, ajépa ocede ojore consejo. Ha upéicha avei ajépa ñande, a veces jaikuaa cosa que ou ñande instrucción nueva. Pero capaz que a ñande hermano kuéra oreko instrucción vieja, lleva ojeactualizama kuri, a veces ñande hermano kuéra oñemohatã pe he'ívape. Entonces ñande tranquilamente ikatu jasegi apóstol Pablo ejemplo ha ya, ya, pero jahechamína mba'épa he'i umi instrucción pyahu pe témare, ajépa. Con cariño jasegi apóstol Pablo ejemplo. Ajépa péicha. Así que jaheka información. Péva ikatu ñanepytyvõ. Pero ya ñantende porãve, jaseguivemína ha jahecháta mba'épa oikove. Párrafo 9. Jajoavy mbaretéramo álgienti, ñande ñañeha'ãnte jaiko py'aguapýpe. Upearã jajerure konsého umi ermanokuéra Jehová onombra va'ekuépe kongregasiónpe. Py'ỹinte ningo jatopa pe gía ñaikotevẽva ñande puvlikasionkuérape térã umi instruksión oñeme'ẽvape Jehová organisasión. Ha jasegíramo umi instruksión jaiko rangue jaipota ojejapo la ñande ñapensávante, ñaipytyvõta hína oĩ hag̃ua py'aguapy kongregasiónpe. Aguyje. Mba'éichapa ikatu jasegi Pablo ejemplo? Hermana Nancy. Ha sapy'ánte ikatu jajoavy'imi peteĩ ermáno ndive, ajépa? Ha upéicha jave ñañeha'ãmbaite va'erã oĩ hag̃ua pe py'aguapy. Upévare iporã upéicha jave jajerure ajúda umi ansianokuérape. Ha avei katuete jajuhúta umi gíape, umi puvlikasión ikatu va'erã ñaneipytyvõ. Ajépa péicha. Ha péicha iko porãta py'aguapýpe. Péicha ñaiméta tranquilo congregación-pe. Gracias, mante. Chami, hermano Joel o Natalín. Iñimportante ajépa ko mba'e, porque ndaha'éi ku jahekase aliado ikatu hag̃uáicha ñande jaguereko la razón, ajépa, sino que ñande jahekase hína pe py'aguapy, ha upearã ñanepytyvõta umi anciano-kuéra. Ha ojapóta pe ojapohaguéicha Pablo, cada información, principios bíblicos, ha péicha ikatúta ñande upéi jatoma pe decisión ha ña ocontribuíta pe py'aguapy oĩ hag̃ua congregación-pe. Upeichaite. Aguyje. Jahamína párrafo, siguiente párrafo, párrafo 10. Apóstol Pablo oipytyvõ va'ekue oĩ hag̃ua py'aguapy kongregasiónpe, oñe'ẽvo umi kualida porã oguerekóvare umi ermanokuéra ha ndaha'éi idefektokuérare. Por ehémplo, omohu'ãvo pe ikárta umi rrománope, Pablo imandu'a heta ermánore ha la majoríare he'i peteĩ mba'e iporãva térã peteĩ mba'e oikuaáva chuguikuéra. Ñande avei ikatu jasegi Pablo ehémplo ñañe'ẽvo umi kualida porã orekóvare ñane ermanokuéra. Jajapo jave upéicha, ñamombarete hína ñane amista ha pe mborayhu ñañandúva ojuhe kongregasiónpe ermanokuérandi. Aguyje. Mba'épa avei Pablo ojapo oĩ hag̃ua py'aguapy kongregasiónpe? Mba'e máva ojapo ra'e Pablo? Hermana Magdalena. Bueno, yo que ñandéve que ikatu hag̃uáicha oiko py'aguapy congregación-pe, lo que Pablo oiporu va'e oñe'ẽvo he'i pe he'i pe cualidad porã orekóva hermanokuérare, noñe'ẽi idefectokuérare. Ha upéicha jahecha pe ikártape, no, pe distinto mba'ére oñe'ẽ hermano, pe hermano Pablo, no? Porque he'i que ha'e he'i que ni, ni peteĩ mba'e iporãva, peteĩ mba'e ivaíva ndojekuaái chuguikuéra. Así que no, no, noñe'ẽi mba'e vaíre. Ha upéva oipytyvõ oĩ hag̃uáicha py'aguapy. Upeichaite. Upeichaite voi upe. Jaseguimína siguiente párrafo. Sapy'ánte ningo umi ermáno iñexperiénsiava jepe noĩri de akuérdo peteĩ mba'épe térã ojodiskuti oñondive hikuái. Upéva la oiko va'ekue Pablo ha pe iñamigoite Bernabé rehe. Ha'ekuéra tuichaiterei ojavy va'ekue ohechárõ guare oguerahátapa hikuái Márcospe hendivekuéra pe sigiénte viáhepe ojapótavape opredika hag̃ua. Ha'ekuéra tuicha oiko vai ha odesidi ndoviahamo'ãveimaha oñondive. Péro Pablo, Bernabé ha Marcos oiko porã jey oñondive. Ha upéva ohechauka va'ekue ovaloraitereiha pe py'aguapy pe ha unida oĩva kongregasiónpe. Upéi Pablo oñe'ẽ porã va'ekue Bernabé ha Marcos rehe. Ñande avei ñasolusiona va'erã oimeraẽ diferénsia jarekóva ótrondi kongregasiónpe ha upéi jasegi ñañekonsentra umi kualida porã orekóvare. Péicha jajapóramo ñaipytyvõta hína oĩ hag̃ua py'aguapy ha unidad. Aguyje. Eh, amoete mba'e sitio? Frente-pe, che hermano. Eh, bueno, chami, pe porandu, Mba'épa ikatu ijapo jaiko porã jey hag̃ua jajoavy jave ótrondi? Mba'épa ijapo va'erã jaiko porã jey hag̃ua ñane hermanokuérandi? Ponele justo jaiko teĩ lío. Mba'épa peẽ peje? Chami un Mba'épa ikatu ijapo? Mba'épa peẽ peje? Hermana, eh, veamos, hermana Cristina. Bueno, en español, porque no sé qué me pasa hoy, el guaraní no está en mi cabeza. Sí, pero mandale español, ese es el mundo. Acá no, no hay problema, ¿eh? Bueno, este, no hay duda que muchas veces podemos tener alguna dificultad con algún hermano, pero la experiencia muestra que eso se puede solucionar siempre. De hecho, yo lo tuve y una de mis mejores amigas es una de ellas, ¿no? Y, este, y valoramos muchísimo porque tenemos que pensar en nuestros hermanos y hermanas que se esfuerzan tanto por servir a Jehová. Y tienen sus defectos y nosotros no los vemos los nuestros, pero ellos los soportan a nuestros defectos. Entonces, con gusto tenemos que pensar en eso y que están sirviendo a Jehová y que Jehová los ama. Por eso también nosotros los amamos. No importa de qué color sean, qué mañas tengan, somos todos del mismo pueblo, como dijo uno de los hermanos, ¿no? Tenemos este, la cultura del cristianismo, nada nos tiene que dividir. Allá va, picha. Eh, hermana Mica. Bueno, acá vemos el ejemplo, ¿no? de Pablo, Bernabé, ha Marcos, ¿no? Hubo un problema entre ellos, pero oiko porã jey oñondive, ¿no? Ha upéva ohechauka ha'ekuéra ovaloraitereiha pe py'aguapy ha unidad oĩva congregación-pe, ¿no? Así que se demostró esto porque dice que Pablo oñe'ẽ porã va'ekue Bernabé ha Marcos rehe, ¿no? Se, se demostró que su prioridad era la paz y la unidad en la congregación. Y uno tiene que entender, ¿no?, que la congregación es como una familia, y como en toda familia hay problemas, ¿no? A veces estamos bien, a veces mal, a veces, bueno, de todo pasa, ¿no? En una familia normal. Así que en la congregación también. Pero ñande ikatu ñasoluciona va'erã oimeraẽ diferencia, ¿no? Jarekóva ótrondi congregación-pe. Ha upéi jasegi ñaneconcentra umi cualidad porã orekóvare, ¿no? De manera definitiva solucionarlo y no seguir con lo mismo, sino tratar de ver lo bueno que tiene, porque por algo está en la congregación, y también, como dijo Cristina recién, ¿no? Nos aguantan a nosotros también con nuestras cosas. Así que bueno, es importante como ver cómo Jehová ve las cosas. Ajépa, ajépa peichaite. Hermano Sergio. Ha iñimportante jajapóramo o térã jaseguíramo ko ko'ã ejemplo, ko'ã sugerencia oñeme'ẽva ñandéve, porque péicha ikatu jaservi porãve Jehovápe, no? Ikatu jaservi py'aguapýpe, tranquilo, ha upéva iñimportante, no? Ha'eichahápe, no? Péicha jajapóramo ñaipytyvõta hína oĩ hag̃ua py'aguapy ha unidad congregación-pe. Upeichaite. Así que, mba'épa ña, mba'épa jahechakuaa, mba'éichapa Pablo ohechauka umi hermanokuérape mba'éichapa oĩ va'erã py'aguapy? Jahecháma. Ñaipytyvõ ñane hermanokuérape, jaiko vaíramo ñañeha'ã jajarregla. Peteĩ famíliaicha katuete ñapensáta distinto. Péro avei ikatu ñañoperdona, ñañoaguanta avei. Péro jasegivemína, jahechami, Pablo omombarete umi ermanokuéra jerovia. Mba'éichapa ko'ág̃a ñande avei ikatu jajapo péva? Jahechamína párrafo 12. Ñande ningo ñamombarete hína ñande ermanokuérape ñamombarete jave ijerovia Jehováre. Oĩ ningo umi ihentekuéra ndaha'éiva testígo, térã ikompañéro de traváho térã de eskuelapegua oñembohorýva hesekuéra. Oĩ avei umi orekóva umi mba'asy igráveva térã ijetu'úva chupe ombohovái hag̃ua umi mba'e omoñeñandu vaíva chupe. Nañanderesarái avei umi ojapómagui hetaiterei áño ojebautisa hague ha hetaiterei tiémporema oha'arõ oñehundi ko múndo aña. Ko'ã situasión ningo ikatu hína omoĩ a prueba ñane ermanokuéra jerovia ko'ág̃a rupi, ha ko'ãichagua situasión ombohovái va'ekue avei umi oĩva kongregasiónpe síglo primérope. Mba'épa ojapo va'ekue Pablo omombarete hag̃ua umi ermanokuérape? Oije. Mba'e mba'épa ikatu hína ombohovái ñane ermanokuéra? Mba'épa peẽ peje? Mba'e mba'épa ikatu oiko ñanderehe ko'ág̃a? Chami, hermana Laura. Heta hermano oaguanta ihentekuéra ndaha'éiva testigo térã icompañero de trabajo térã escuela-pegua oñembohorýva hesekuéra. Ha ko'ã situación omoĩ a prueba ñane hermanokuéra jerovia ko'ág̃a rupi. Ha peichaite avei yma. Péro mba'épa ojapo Pablo? Jahamína párrafo 13-pe. Pablo oiporu va'ekue Ñandejára Ñe'ẽ omombarete hag̃ua umi ermáno ha ermanakuéra jerovia. Pór ehémplo, ikatu oime umi kristiáno judío ndoikuaái va'ekue mba'épa he'íta umi ihentekuéra he'i jave chupekuéra, Umi mba'e ogueroviáva umi judío ningo iporãveha umi mba'e ogueroviávagui umi kristiáno. Katuete pe kárta oskrivi va'ekue umi hebréope, Katuete pe kárta Pablo oskrivi va'ekue umi hebréope tuichaiterei omombarete va'ekue umi ermánope. Umi mba'e he'íva Pablo oipytyvõne ra'e chupekuéra oikuaa hag̃ua mba'épa he'íta umi oñemoĩvape hesekuéra. Ko'ág̃a rupi avei ñande ñaipytyvõ ñande ermanokuérape oĩ jave oñemoĩva hesekuéra oiporu hag̃ua umi ñande puvlikasión ha oexplika hag̃ua umi mba'e ogueroviáva. Ha oĩramo ñande kongregasiónpe peteĩ imitãva ha oñembohorýva hese oguerovia haguére pe kreasión, ikatu oipytyvõ chupe oiporu hag̃ua, ikatu ñaipytyvõ chupe oiporu hag̃ua umi informasión oĩva ko'ã follétope, Es la vida obra de un Creador? ha El origen de la vida, cinco cuestiones dignas de análisis. Ko'ã informasión oipytyvõta chupe Ohechauka hag̃ua mba'érepa oguerovia pe creación. Aguyje. Mba'éichapa Pablo oipytyvõ va'ekue umi ermanokuérape oĩramo oñembohorýva hesekuéra? Mba'éichapa Pablo ojapo upéva? Mba'épa ha'e ojapo? Veamos. Hermana Cristina. Pablo les enseñó razonamientos muy categóricos o aplastantes, ¿no? Como se dice. Porque, por ejemplo, si, le pre- si mostraban que el Cristo no tenía la validez de las obras del tiempo de los judíos, Pablo le dice en Hebreos 1, 5 y 6, por ejemplo, ¿a qué ángel le dijo Dios alguna vez, tú eres mi hijo, hoy he llegado a ser tu padre, ¿no? O también yo seré tu padre y él será mi hijo. Está mostrando que Jesús era superior a cualquiera de los otros profetas que había tenido el pueblo de Israel. O sea, que les mostraba versículos de la Biblia para que ellos aprendieran a responder. Lo mismo tenemos que hacer nosotros, ¿no? Ayudarnos entre nosotros para saber cómo responder. Aguyje. Hermana Magdalena. Ha upéicha avei ñande ikatu jajapo upéva, no? Por ejemplo, pe tanga rupive ochuka ñandéve que peteĩ tuvo ombo'e hína itajýrape ikatu hag̃uáicha ombohovái alguna porandu orekóva en escuela o alguna situación oguerekóva. Ñande ikatu ñapytyvõ umi ipyahúvape o umi ndoikuaáiva mba'éichapa ombohováita, por ejemplo, umi creación, umi oĩva he'i pe folleto, no, el origen de la vida, o por ejemplo, es la obra de un creador, pépe oĩ heta porandu okombohováiva, no? Ñande jaikuaaséva katu ñakontesta ótrope. Ajépa peichaite. Así que heta mba'éima ñaaprende. Jaseguimína. Siguiente párrafo. Pablo omokyre'ỹ umi hermanokuérape oporohayhu hag̃ua ojapóvo iporãva. Ha'e ningo oipytyvõ va'ekue umi ermanokuérape ndaha'éi umi mba'e he'íva rupivénte, síno umi mba'e ojapóva rupive avei. Por ehémplo, umi ermanokuéra oĩva Judéape ohasárõ guare ñembyahýi, Pablo ogueru va'ekue chupekuéra umi mba'e oikotevẽva. Pablo ningo hembiapo heta va'ekue opredika ha oporombo'e hag̃ua, upéicharõ jepe ha'e siémpre ohecha mba'éichapa ikatu oipytyvõ umi oikotevẽvape hína álgo oikotevẽvape hína algitomi. Upéicha ojapóvo ha'e omombarete hína umi ermanokuérape ojerovia hag̃ua Jehová oñeñangarekotaha hesekuéra. Ko'ág̃a rupi avei oiko jave peteĩ desástre naturál, ñande jajeofrese ha jaipuru ñane tiémpo, fuérsa ha umi avilida jaguerekóva ñamombarete hag̃ua ñande ermanokuéra jerovia. Upéicha avei ikatu ñame'ẽ ñane kontrivusión pe óvra mundiálpe g̃uarã, ko'ã mba'e ha hetave hendáicha voi ikatu hína ñaipytyvõ ñande ermanokuérape ojerovia hag̃ua Jehová núnka ndohejareimo'ãiha chupekuéra. Upeichaite. Aguyje. Mba'épa, chami, mba'épa ojapo va'ekue Pablo hembiapo hetáramo jepe opredika ha oporombo'e hag̃ua? Hermana Mayra. Aunque Pablo siempre estaba ocupado predicando y enseñando, siempre buscaba maneras de ayudar a los cristianos que eran pobres. Así fortalecía la confianza de los hermanos en que Jehová los cuidaría. Aguyje, upeichaite. Upeichaite. Pero, pero Pablo-pe hembypa la, la viru. Ha'éngo ipláta heta. Upéicha ikora'e. ¿Era así realmente? Hermano Ramón. No, pe párrafo anterior jahecha va'ekuépe jahecha que ha'e ou hague isogue. Upéicha rupi omba'apókuri oñemantene hag̃ua ha upéicharamo jepe opredikaimimi. Péro ha'e ajépa ko mba'e ojapo, ajépa no es gran cosa la oipytyvõ la hermanokuérape, algo michĩmínte ajépa. Ohecha hag̃ua ajépa ani hag̃ua ijerovia ikangy ha péicha oipytyvõ avei ichupekuéra. Ajépa. Así que ereko haguére heta térã sa'i nde'iséi ndaikatuiha eipytyvõ nde rapichápe. Ereko guive pe disposición Pablo ojapo haguéicha, ha'e oipytyvõ. Ha'e ndoreko hetái, isogue he'i oje'e haguéicha. Péro ha'e avei ome'ẽ igranito de arena. Ñande avei ikatu jajapo lo mismo. Ko'ág̃a ñane contribución rupive, ñande tiempo rupive ñamba'apóvo Jehovápe g̃uarã. Así que heta mba'e ikatu jajapo. Jahamína siguiente párrafo. Paulo noñentregái va'ekue ha osegi oipytyvõ umi ijerovia kangýva. Ha'e oiporiahuvereko ha oñe'ẽ chupekuéra mborayhúpe ha he'i umi mba'e iporãva. Por ehémplo, oñepyrũ guive opa peve pe ikárta oskrivi va'ekue umi hebréope, ha'e py'ỹinte jepi he'i, Ñande. Ha péicha orrekonose avei ha'e omoĩ va'erãha en práktika pe konsého ome'ẽ va'ekue. Ha Pablo ojapo haguéicha ñande avei nañañentregái ha jasegi ñaipytyvõ umi oúvape ijerovia kangy. Ñande ningo ñamombarete chupekue Ñande ningo ñamombarete chupekuéra jahechaukávo jajepy'apyha hesekuéra ñande py'aite guive. Péicha jajapóramo, jaaseguráta hína ñane ermanokuérape jahayhuha chupekuéra. Ñande ñaneamávle ha ñañe'ẽramo mborayhúpe umi ñane ermánope, katuete ñamombaretéta chupekuéra. Pablo oasegura umi ermanokuérape Jehová ndahesaraiha umi mba'e porã ojapo va'ekuégui hikuái. Ñande avei ikatu jajapo upéicha ñaipytyvõ jave umi ñane ermáno oúvape ijerovia kangy. Por ehémplo, ikatu ñaporandu chupe mba'éichapa oikuaa va'ekue Jehovápe, térã taimandu'ami mba'éichapa anteve Jehová oipytyvõ va'ekue chupe. Ikatu jaaprovecha umi oportunida jaasegura hag̃ua chupe Jehová ndahesaraiha umi mba'e ojapo va'ekuégui ohechauka hag̃ua ohayhuha chupe. Ha Jehová ndohejareimo'ãiha chupe amo gotyove. Ikatu hína ko'ãichagua conversación omokyre'ỹ ko'ã hermano-pe jahayhuetévape osegi hag̃ua oservi Jehovápe. Aguyje. Gracias mande hermano Ramón nde lectura-re. Ápe nde jaleéta. Iporãiterei. Mba'éichapa jatrata va'erã umi ou va'ekuépe ijerovia kangy? Hermana, mba'éicha piko héra? Ah, che hesarái. Sabrina. Sí, Sabrina. Sí, heta vece umi hermano ijerovia ikangýva ndojerekuperái pya'eterei, no? Entonces, ñande ñaipytyvõse chupe nañentregái va'erã avei, no? Jasegi ñañeha'ã hese. Ha ikatu japo upéva, por ejemplo, jajepy'apývo hesekuéra, pero de corazón, no? Ikatu ñaporandu chupe, mba'éicha oime, ikatu ja'e chupe jey jey jahayhuha chupekuéra, no? Ñañeamable, ñañe'ẽ mborayhúpe. Bueno, con el tiempo probablemente ome'ẽta resultado. Ajépa péicha. Ha mba'épa jahechakuaa umi mokõi ta'anga angete jahechava'ekuégui? Oñe'ẽva ko'ã párrafope g̃uarã. Chami, hermana Cristina. Sí, ko ta'anga ohechauka mokõi hermano, no? Uno se ha debilitado, y, pero el otro lo fue a estimular. Y vemos que no está con saco, corbata y el portafolio, ¿no? El hermano que lo fue a estimular. Está como amigo, como hermano, ¿no? Ayudándolo. Y están mirando una foto, la información decía que habían estado juntos sirviendo a Jehová y estaban recordando ese tiempo y que eso ayuda al hermano inactivo o debilitado a volver a Jehová. Oye. Hermano Joel o Natalín. Así que kóva ha'e peteĩ ejemplo porã, ajépa oĩramo ñande hermano ikangýva espiritualmente, bueno, ikatu jajapo ko hermano ojapo haguéicha, jaha javisita chupe, peteĩ amigoicha, ha jahechauka chupe foto ymave reunionhápe, ñaiméva oñondivepa, predicacionhápe, mba'eichaitépa javy'a, ajépa. Ha ñaporandu chupe ovy'ápa ko'ág̃a péicha avei ha'e, térã nahániri, ohechaga'úpa. Péva katuete omopensáta chupe, ajépa. Mba'eichaitépa Jehová pueblo oĩvo Jehová pueblo ndive oĩramo activo katuete Jehová tuicha ovendesíta chupe. Ajépa péicha. Ha péicha heta, peichagua heta ejemplo porã térã tembiasakue porã jaguereko ñane hermano-kuéra mba'éichapa oñopytyvõmba. Péro mba'éichapa ikatu jasegi ñañomokyre'ỹ? O mba'éichapa pesegíkena peñomokyre'ỹ he'i pe siguiente subtítulo. Pe porandu párrafo 17-pe g̃uarã he'i, Mba'épa jajapo Mba'épa jajapo hag̃ua ñandevalevéta jahávo? Mba'épa jajapo va'erã ñandevaleve hag̃ua pévape? Mba'épa peẽ peje? Mba'épa jajapo va'erã? Ñandevaleve hag̃ua ñampytyvõ hag̃ua ñane hermanokuérape. Hermana Débora. Bueno, jareko va'erã en cuenta todo lo que vimos, ¿no? El ejemplo de Pablo, mba'éichapa ha'e oipuru umi ejemplo ymaguarégui, también ko tiempo umi hermano ijerovia mbaretéva, ¿no? Oservíva ñandéve jaguanta hag̃ua. Ha avei iñimportanteterei ñamantene pe py'aguapy ha upearã siempre ñapensa umi iporãva oguerekóva ñane hermanokuéra ha upévare siempre ñañomokyre'ỹ. Ha, y bueno, siempre ñakomparti, ¿no? Umi mba'e iñimportánteva he'íva la Biblia. Ajépa, ajépa peichaite. Hermano Ramón. Sí, pe párrafo de introducción kuiri oipuru ajépa pe ñande esa ñande esa pororopa ajépa salón umi oñerremodeláramo, ajépa ñande katupyry ñamba'apo, pero ñande ñandevaleve va'erã oĩ hag̃ua py'aguapy congregación-pe. Upéva la iñimportante ajépa. Es cierto, es necesario ser hábil para ofrecernos para trabajar en el salón, pero tenemos que ser más hábil para que haya unidad en la congregación. Y sí, ha upéva ha'e pe mba'e iñimportantevéva Jehová organización-pe. Mba'épa nde ejerresolvéma ejapotaha? Párrafo 18-pe eporandu. Mba'épa nde ejapóta ko'ág̃a, ya que jaikuaa ko'ã mba'e jahechava'ekue? Mba'épa ejapóta? Hermana Cristina. Sí, debemos decidirnos a seguir esforzándonos para ayudarnos unos a otros, a estar fuertes espiritualmente, más en el tiempo que vivimos. Solos no vamos a sobrevivir el Armagedón, será con nuestros hermanos. Ajépa. Así que tenemos que ayudarnos entre todos. Aguyje. Hermana Gertrudis. Y como dice en 1 Tesalonicenses 5:11, sigamos animándonos unos a otros y edificándonos unos a otros, ¿no? Porque realmente lo necesitamos y porque de esto depende también la unidad y la paz de la congregación. Ajépa péicha. Así que ñande jaseguíramo ñañopytyvõ, jaseguíramo jaheka pe py'aguapy congregación-pe, péva ñanepytyvõta imbarete hag̃ua ñande jerovia ha ñande hermano térã ñane hermana jerovia avei. Péva ombovy'aitereíta Jehovápe. Péro mba'éichapa ikatu erresponde? Mba'éichapa ikatu eipytyvõ ótrope oaguanta hag̃ua umi pruéva? Mba'épa ikatu jajapo? Chamisun ko hupi po alguno. No, al menos no jekuaái gueteri. Mba'épa, mba'éichapa nde ikatu eipytyvõ ko'ág̃a ótrope oaguanta hag̃ua umi pruéva? Hermana Magdalena. Ikatu jaiporu umi prueba ohasáva otro hermano, no? Ha'ekuéra ha'ekuéra oafronta o ñande voi que jahasa una prueba ha upéva ikatu jaipuru ñakonsola ñaipytyvõ hag̃ua hermano ohasa asývape ikatu hag̃uáicha opu'ã jey. Ajépa péicha. Ha péva ndéve ikatu nepytyvõ avei. Así que upéva hína de los dos lados hína ovale. Mba'éichapa ikatu eipytyvõ oĩ hag̃ua py'aguapy? Hermana Jerónima. Ha entérongo ñande ñapensa diferente ha katu oĩti joavy peteĩ ermánondi. Entonces he'i haguéicha Pablo ñambohasánte va'erã ha jahecha pe kualida porã oguerekóva pe ermáno. Ajépa péicha. Hermana Sabrina. Avei ikatu ñakontribui ja jarresolve pya'éramo umi problema osurgíva, no? Ajépa péicha. Ha mba'éichapa ikatu emombarete umi ou va'ekuépe ikangy ijerovia? Hermano Gabriel. Ikatu haguáicha ojapo va'ekue pe apóstol Pablo, ñande avei nañañentregái ha jasegi ñaipytyvõ umi oúvape ijerovia ikangy. O sea, en otras palabras, este, nunca bajaremos los brazos para ayudarlos. Ajépa péichaite. Cada uno oñeha'ãta omoĩ igranito de arena oipytyvõ hag̃ua hermanokuérape. Jajapóramo péicha jaikóta tranquilo. Hermano Ramón. Sí, ha péva jajapótaramo ñaiméramo dispuesto jaipytyvõ hag̃ua ñande hermano-pe, primero ñande ñaimea convencido ñande py'aite guive. Upéva onotáta ñande hermano-kuéra ha péicha ikatúta ajépa ñaipytyvõ chupekuéra jarekóta éxito, si no jaháta uno o dos veces upéi jahejáta chupe. Pero ñaiméramo decidido ñaipytyvõtaha chupe, jajadaptáta icircunstancia-re ha jajapóta la ikatumíva guive apóstol Pablo ojapo haguéicha ñaipytyvõ hag̃ua chupe. Jajaseguráta ojapo haguéicha ha'e ojákuri Timoteo ojasegura hag̃ua oĩ hag̃ua py'aguapy congregación-pe. Upéicha avei ñande jajaseguráta ikatu hag̃uáicha pe hermano ojerrekupera, olevanta jey. Upeichaite. Bueno, ápeve opa ñande ñemañaha ñehesa'ỹijo ko este día. Pero opa mboyve ñande aty ña ja ñanemandu'ami ko mba'ére. Entéro javy'a jahávo jaservi otro lado. Pero a veces ijetu'u ñande la jaservi peteĩ lugar-pe mombyry heta heta gasto. Pero ndaha'éi voi upévante, heta desgasto avei. Porque ñanemokane'õ. Ha a veces jase jaha jeýmante va'erã ñane congregación-pe. Pero upéva nde'iséi que ndajaservi porãmo'ãiha, sino que jasegíta ñanembarete jeýta ha ikatu jaju jey. Ñahendúvapa pe frase el que se va que se, El que se va sin que se lo eche, he'i. Ou jeýtava. Ha ajépa? Ha enterove upéicha. Upévare ko este día ñane hermana Sheila oho jeýta español. Ha'e, y bueno, pero oĩ porã, porque upéva omombaretevéta chupe ha ikatu ou jey ñanendive upe rire. Así que, hermana Sheila, si bien ndajahasái heta tiempo, pero gracias mande eju hague orendive, ha katuete siempre reiméta ikatúta eime orendive, o sea, ejuse ahora reime invitada. Así que upéva. Bueno, ñamohu'ã hag̃ua ñande aty, japurahíta pe número, pe cántico número 100, jajorrecibi torypápe. Ha upéi pe oración final oreko ñane hermano Ariel Portillo. Ikatúramo. Nuestro magnífico instructor que estás en los santos cielos, queremos darte las muchas gracias por permitirnos, Jehová, reunirnos en este día, Jehová, ser instruidos por ti. Hoy hemos sido recibidos, Jehová, en este banquete espiritual que tú has preparado amorosamente para nosotros. Ejemplos que ahora nos ayudan, Jehová, a poder seguir viendo las cosas a tu manera. Queremos, Jehová, tener la fe que tuvo Noé, Enoc. Vemos que nos ayuda a cultivar cualidades que en un futuro muy lejano quizá tengan que ser probadas, Jehová. Queremos hacer las cosas a tu manera, por eso pedimos siempre tu Espíritu Santo, para que podamos mejorar día a día. También, Jehová, agradecemos el consejo que nos has dado mediante la atalaya. Queremos, Jehová, ahora ser una fuente de paz para la congregación. Sabemos, Jehová, que tú bien sabes que somos todos diferentes y podemos tener alguna diferencia, pero nada podría ser tan grande como para poder separarnos, ni mucho menos alejarnos de ti. Pedimos siempre que nos ayude, como acabamos de decir, para poder seguir mejorando. Pedimos siempre que nos bendigas, también a nuestra hermana que, bueno, que estuvo poco tiempo con nosotros, pero tiene metas que son espiritualmente enormes, pedimos que la sigas bendiciendo. Y como dijo el hermano, quizás en un futuro no muy lejano podamos tenerla de vuelta con nosotros. Pedimos siempre que todas las cosas se hagan a tu manera y te rogamos un perdón, Jehová, porque cometemos errores y falta. Y apelamos a los méritos de Cristo Jesús, tu Hijo amado, quien derramó su sangre preciosa en favor de nosotros. Y a través de él te damos las gracias y te decimos.